Ibu, bagaimana kabarnya hari ini? Alhamdulillah ya. Ibu, perkenalkan saya Syafiqah, mahasiswa dari Institut Motivasi Jayapada. Di sini saya akan melakukan penyuluhan berupa pendidikan kesehatan kepada Ibu selama kurang lebih 5 menit ya. Apakah Ibu bersedia? Sebelumnya, Ibu apakah ada keluhan terhadap anak Ibu seperti demam, Ibu? Baik Ibu, kapan terakhir kali anak Ibu demam? 2 minggu yang lalu. Oh, 2 minggu yang lalu. Baik Ibu, salah satu penyebab demam itu karena adanya infeksi virus ya Ibu ya. Nah, salah satu penyebab dari infeksi virus itu karena adanya batuk, apakah itu dari orang di sekitarnya ataupun dari orang tua atau dari lingkungannya ya Ibu ya. Nah, di sini saya akan mengajarkan bagaimana cara etika batuk terhadap anak Ibu. Sebelumnya Ibu apakah tahu bagaimana cara etika batuk yang benar? Iya, benar ya Bu ya. Nah, jadi etika batuk itu adalah suatu cara untuk mencegah penularan virus melalui percikan udara, apakah itu dari bersin ataupun dari batuk ya Bu ya. Yang mana tujuannya untuk mencegah penularan virus agar tidak menularkan virus kepada orang lain yang berakibatkan terjadinya penyakit terhadap anak Ibu ya. Nah, untuk cara yang pertama di sini kita bisa lihat ketika Ibu batuk atau ketika anak Ibu batuk bisa menggunakan masker ya Ibu ya. Yang mana di sini juga ada cara memakai masker yang baik dan benar. Yang pertama yaitu Ibu tutup mulut, hidung dan juga dagu. Kemudian selanjutnya ketika membuang masker setelah dipakai tersebut, pegang di bagian talinya ya Ibu ya, dan jangan sampai memegang di bagian yang terdalam dari masker tersebut, yang mana tujuannya untuk mencegah penularan virus untuk anak Ibu dan orang-orang di sekitar Ibu. Kemudian yang kedua yaitu Ibu ketika batuk atau anak Ibu ketika batuk, silakan untuk menutup mulut atau menutup dengan menggunakan lengan ya. Nah, hal ini bertujuan untuk mencegah penularan virus agar tidak menimbulkan penyakit atau juga mencegah berkembangnya bakteri kepada orang lain ya Bu ya. Kemudian yang ketiga yaitu tutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu, yang mana ini tujuannya juga untuk mencegah penularan virus kepada orang lain supaya tidak menimbulkan penyakit Ibu. Kemudian selanjutnya ketika Ibu sudah menggunakan tisu tadi, silakan Ibu membuang tisu tersebut ke tempat sampah yang sudah disediakan. Kemudian di sini cara yang terakhir yaitu mencuci tangan dengan cara yang benar. Ibu sudah tahu bagaimana cara mencuci tangan? Baiklah, itulah bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar ini ya. Selanjutnya apakah Ibu bisa mengulang kembali bagaimana cara etika batuk? Menggunakan masker, tutup hidung sampai dagu. Kalau maskernya udah nak dipakai lagi, pegang bagian tali, jangan pegang bagian dalam. Terus kalau batuk bisa menggunakan tisu. Habis itu tisunya dibuang ke tong sampah dan cuci tangan terus. Ya benar ya Ibu ya, bagus. Berarti Ibu sudah mengetahui bagaimana cara etika batuk yang baik dan benar. Nanti Ibu bisa mempraktekkannya kepada anak-anak Ibu. Mungkin sampai di sini video penyuluhan yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Apakah Ibu ada pertanyaan sebelumnya? Ibu sampai di sini saya cukupkan sampai di sini Ibu ya. Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.